Segundu Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisária Asistente Polísia Natércia Eufrásia Martins dehan, prosesu reteste ba kadetes PNTL foun ne'ebé atrazu la'ós problema boot, no daudaun ne'e iha ona ekipa atu haree ba asuntu ne'e. Ninia problema hodi dada ne'e, ne'e la'ós problema boot, maibé atrazu. Atrazu hodi hetan despaxu husi ministériu. Para nune'e bele forma estrutura ka komisaun ne'e hodi hala'o sira-nia servisu. Maibé despaxu ne'e tun ona, foin tun iha semana sira kotuk bá, ne'ebé ekipa ne'e forma ona, sira agora haree ona etapa sira, dezenvolve ona etapa sira, ne'ebé maka sira bele gia sira atu bele halo servisu ida-ne'e. Ne'ebé ekipa ida-ne'e kompostu husi PNTL, no mós parseiru sira, husi Funsaun Públika, husi AFPTLPDP, no mós husi GN. Sira maka ekipa iha komisaun ida-ne'e hodi dirije, realiza fila fali ezame ba iha ita-nia joven sira ne'ebé maka iha ona, tuir ona lista, aplika ba polísia. Signifika sira redusaun ida sira mas sei kompletu. Númeru ida-ne'e mak sei konsidera nafatin para atu bele reteste.